بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай саӀйах лаьцна дуьйцур ду. Вай дийцар дӀадаханчу дарсехьа тӀавафах лаьцна дийцар вай. Хьаж дечу хенахьа ахьа ца дича ца долуш долу хӀуманаш ду, дуьххьарлерниг ихьрам дехкар. Ихьрам дихкича бен, ихьрам дехкара, ихьрам дихкича бен хьаж чу волуш вац, ихьрам дехкар важиб хуьлуш ду. ШолгӀа дерг, ахьа саӀй, ахьа хьаж дӀадихкинчул тӀаьхьа, я Ӏумра дӀадихкинчул тӀаьхьа. Ихьрам дихкинчул тӀаьхьа, ихьрам дуьххьарлерниг ду, дуьххьарлера важиб ду. Цул тӀаьхьа тӀаваф дан дезаш ву, тӀаваф рукн ду. КхозлагӀа саӀй до, доьалгӀаниг, корта дӀабошахь я меш лоргахь. И диъ хӀума Ӏумратехьа важиб хуьлуш ду, хьаж дечу хенахь кхин а цхьа суннаш тӀе кхета цигахь. Ца дича ца долуш долу хӀуманаш ду уьш. Нийят ца дича хьо Ӏибадат дӀа а ца долу хьан, ихьрам ца дихча. Цул тӀаьхьа тӀаваф хьан ца дича йиш яц, хьаж дечу хенахьа вай дийцар, тӀаваф кхаа декъе декъалуш ду, тӀаваф къудум хуьлу, и суннат ду элира вай, тӀаваф аль-ифада хьажан рукн долу тӀаваф хуьлу, цул тӀаьхьа Ӏадика еш долу тӀаваф ду, иза важиб ду. Рукн яц, важиб ду, башхо ю цу шинна юкъахь. Важибний, рукний хӀун ду? Рукн ахь ца йича ца йолург ю ша. Хьаж дечу хенахь рукн юй бӀогӀам. Рукна ахь ца йича ца йолург, юха веана я еза. Йича бен хьаж чуьра ара ца валахь. А важиба, хьуна дан дезаш ду иза, ахь ца дича, цӀий Ӏаничани, уьстагӀ бийчани, нах бузичани, марха кхаьбчани, тӀера долург. Иза сунна важиб олу хьаж дечу хенахь. Хьажани, важибани, фарзани юкъахь кхин башхалонаш яц дукхах болу Ӏеламнехан. Хьаж дечу хенахь жимма башхалонаш хуьлу цигахь, кхин ца хуьлу. Доцца аьлча, хьо нийят дина, хьаж дихкина, хьан веа хьо? ТаматтуӀ доьхкуш лахь, Ӏумрат дихкинчу веа хьо? Ифрад, декъа хьаж доьхкуш лахь, я къиран, хьаж, Ӏумрат цхьаьна доьхкуш валахьа, хьайн хьаж дихкина хьан чу веа хьо, нийят дина. ТӀаккха тӀаваф элира вай. ТӀаваф де ахь. ТӀавафа ифрад доьхкучо тӀаваф къудум дийр ду, цунна суннат ду элира вай. Къиран дихкинарг вуй, хьаж, Ӏумрат цхьаьна дихкинарг. Цунна цо тӀаваф дийр ду, къудум дийр ду цо. Цу шинна и тӀавафа суннат ду. Дича ял ю, ца дича къа а дац. Цул тӀаьхьа дуьххьара чу вогӀучу хенахь боху ду шуна. Кхана тӀаьхьа массара дан дезар ду цара иза. ТӀаваф цул тӀаьхьа, тӀаваф ифада массара дан дезаш ду. Хьаж юкъа догӀуш долу, рукн йолу тӀаваф ду, и массара дан дезаш ду. Макка чу веа хьо, хьайн тӀаваф дина, ворхӀ го баьккхина ахь. ВорхӀ го баьккхинчул тӀаьхьа вай дийцара цигахь, дан дезарг суннат дерг дийцара вай, дан дезаш долу дуӀа дийцара, шадди. Цул тӀаьхьа тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа, хьайн макъам ИбрахӀим тӀехь ши ракаӀат суннат ламаз дина, хьо саӀй долчу дӀавоьду. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Баккъала Софа ламий, Марва олуш болу ши лам буй, من شعائر الله, цига шех саӀй деш дӀасавахара, вай дин дуй, вай динна балхаш юкъера ду хьуна и шиъ баха цо. Хьо саӀй дӀавоьдучу хенахь, хьо дуьххьара тӀаваф дина, го баьккхина, хьан ворхӀ го баьккхина. Хьайн макъам ИбрахӀиман тӀехь цу агӀор цхьанхьа суннат ламаз дина. СаӀй дан дӀавоьдуш ву. ДӀавоьдучу хенахь аьтту агӀор дӀа а воьдий, Софа олуш болу лам тӀе кхочу хьо. Марва цунна дуьххьал бу. Иштта лаьтташ бу и шиъ. Юкъахь дика меттиг ю царна. Оцу лам тӀе, Софа тӀе хьала а волий, цу тӀе хьалаволучу хенахь доӀа до ахь, аят доьшу ахь, дуьххьара хьалаволучу хенахь, цкъа бен доьшуш дац и. Хьалаволучу хенахь: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليهما أن يطوف بهما аьлла. Цкъа и аят дешар суннат ду хьуна. أبدأ بما بدأ الله به аьлла. Со дӀаволалур ву, АллахӀ дӀаволавеллачу тӀера аьлла. إن الصفا والمروة аьлла, дӀа ма волавелли АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела Софа тӀе дӀаволалур со олий, и хӀума дуьххьара тӀе ваьллачу хенахь бен деш дац. ТӀаккха хьала а волий, доӀа до, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر олахь кхузза. ТӀаккха: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير олий. иза Дела хьехаво ахь. لا إله إلا الله وحده، ولا إله إلا الله وحده، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده олий, иза доӀа доьшур ду ахь. И доӀа дар суннат ду хьуна. И дича хьуна ял ю хьуна, ца дича хьуна къа дац хьуна, хьаж кхочуш хуьлуш ду хьуна, и хаа деза хьуна. Суннатех ду иза. Кхузза дийр ду ахь и доӀа. Кхузза. Цкъа доӀа деш, цкъа Дела хьахош, لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر олуш, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده олуш, ши куьг хьаладохуьйтий, хьайн Деле доӀа до. Муха до ахь иза? КаӀбатана тӀе а вирзина деш ду ахь иза. Лам тӀе хьа ма ваьлла, иштта КаӀбат йолчу дӀа а вирзина, цу тӀе а вирзина, доӀа дийр ду ахь. Дуьххьара и ас олуш делла, и зикр дуй, Дела хьахийна. Цул тӀаьхьа хьайн луъург доьхуш доӀанаш дийр ду, доӀанаш дийр ду. ШолгӀа, юха: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده аьлла, олуш, юха доӀа деш. Кхузза дийр ду-кх ахь и хӀума. ЦӀа хьалаваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Софа тӀера волавелла, хьайн Дела хьехош. سبحان الله، والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر олуш, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Тайп-тайпана, муьлхха зикр. Хьуна цхьа зикр ца, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله бохуш волийла иза. Софа тӀера волавелла, Марва дӀагӀур ву. Хьо Марва дӀавоьдучу хенахь цигахь баьццара билгалонаш гур ю хьуна цига тӀехула йина, баьццара меттиг хир ю билгалъяьккхина. Оцу баьццара меттиге тӀе ма кхаьччахьа, боьрша нах буй, уьш жимма бовдар бу. Доцца хьераваьлла санна, хьалхе тӀаьхьа къийсалуш и доьшуш вац цигахь, милла жимма сиха, оьрсийн маттахь лёгкий бег эр дуй. Иштта водар ву, боьрша нах бовдар бу. Меттиг чекхъяьллалц, баьццара меттиг чекхъяьллалц. И чекх ма яьллехьа, тӀаккха кхин дӀа шарахь гӀур ву и. ДӀай-са муха лела веза аьлла. Жимма сихо воьду-кх хьо. Миллиш ког баьккха а ваха мегар ду, делахь сихо вахча новкъа дац, жимма сихо ког баьккхина вахча новкъа дац. Идда ца веза хьо цигахь. Сафа тӀера Марва дӀакхеча. Цигахь хьала ма ваьллехь, لا إله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده олуш, доӀанаш деш. ШолгӀа доьшуш, юха а доӀа деш. ШолгӀа доьшуш, юха а доӀа деш. Иштта дийр ду цо. И болх беш, массо а го буй, цу тӀехь массо а меттехь ду-кх иштта, го дӀаболучу хенахь. Сафа тӀе вуьйчу иштта дира ахь, юха Марва дӀакхаьчча иза до ахь, юха Марва тӀера Сафа тӀе хьавогӀу. ХьавогӀучун юха баьццара меттиге ма кхаьчча, сиха водар ву ахь, хьажалахь. ВорхӀ го боккхур бу ахь. ВорхӀ го боккхур бохург хӀун ду? Хьо Сафа бу, хӀара Марва бу. Оха Сафа тӀера хьо Марва дӀакхаьчча цхьа го бу хьуна. Марва тӀе Сафа тӀе хьавеаний хьо, ши го бу хьуна. Го аьлча хьо ма мотт, дӀа а вахана хьавеача бен го бац, иштта баха дукха некъ бийр бу ахь, хьайна ницкъ бийр бу ахь. Иштта дезаш дац. Сафа тӀера Марва дӀа ма кхаьчча цхьа го бу, хьа ма веана ши го бу. ДӀавахча кхо го бу, биъ го бу. Иштта. Цхьана лам тӀе, вукху лам тӀе вахча цхьа го лоруш бу шуна. Оха Сафа тӀе дӀаволало хьо, Марва тӀе чекхвала. Муха хуьлу? Цхьаъ, оха Сафа тӀе вуй хьо? Цхьаъ буй? Марва тӀе дӀаваханий хьо? Цхьаъ бу. Хьавеаний хьо? Шиъ бу. Кхоъ, биъ, пхиъ, ялх, ворхӀ. Марва тӀе чекхвала оьшу хьо. Сафа тӀе дӀаволало оьшу хьо. Массо а меттехь ас аьлла доӀанаш дийр ду ахь. Дуьххьара дӀаволучу, тӀе хьалаволучу хенахь, оцу меттехь цхьа аят, цкъа аят доьшур ду ахь. И дуьххьара го бу дӀаволучу хенахь бен дешар дац. Чекхделахь саӀй. СаӀй даьллачул тӀаьхьа хӀун до ахь? Корта дӀабашар дика ду, дӀабошу боьрша нах. Иза вай дуьйцур ду, дӀабашар, тӀаьхьа тӀедогӀучу дарсашкахь хьахдийр ду. Делахь тахана доцца хьахдо вай. Боьрша наха корта дӀабошур бу. Зударша хӀун дийр ду? Меш юй, меш хьалаоцчу, чекхйолчу меттехьа, чӀа белахь, меш елахь, ша гула а йой, хьалаоцчу меш чекхйолчу меттера, хӀинца пӀелг болу метте, жимма и меш мас дӀалоргар ю цо. Ши, я, меш хьаэца, боьрша нах боцчу метте, ша йолчу метте, хьа, дӀалоргар ю. Шен гостиница чу кхаьчча а мегар ду. Делахь, и дӀалелча бен, хьо чекхдолуш дац, Ӏумрат деш валахь. ХӀинца олу, хӀинца жимма билгал до ас. Хьо таматтуӀ дихкина валахьа, ахь деш дерг Ӏумратан тӀавафий саӀй дар. Вай ма-аллара, дуьхьа Ӏумра таматтуӀ дан вогӀучо дуьххьара Ӏумрат а дина, цу чуьра васта а ваьлла, юха хьаж до ма элира вай. Хьо Мединате хьан вогӀучу хенахь, хьайн Ӏумрат ниет дой, хьа а вогӀий. Хьайн тӀаваф дой, саӀй дой, хьайн корта дӀаболуш, боьршнах зуда шаг дӀацостар ду шен меш чекхйолуш. Цу бехьа ю иза, оцу Ӏумра чуьра аравелла кхо. КхидӀа ша дика хьанал ду, кхо зудчунна ду, боьрша стагана ду, меш дӀалергначул тӀаьхьа. Зудий майдалахь цхьаьна Ӏа а мегар ду оцу юкъахь. Массо а хьанал ду кхо. ТаматтуӀ доьхкуш верг вуй, и вуьйцу вай. ХӀинца ифрад доьхкуш верг хуьлийла иза. Деккъа хьаж дихкина вогӀург хуьлийла иза. Цо хӀун до элира вай? Ихьрам, лаббайк Аллахумма хьаджан олий хьан вогӀий иза? Шен тӀаваф до цо, и тӀаваф къудум дара элира вай. Суннат тӀаваф ду. Цул тӀаьхьа шен саӀй дан лаьий цунна, саӀй дийр ду цо, делахь и саӀй, хӀун саӀй ду хаьий, хьажан деш долу саӀй ду цунна иза. Кхано юха тӀаьхьа юха дан дезар дац цунна. ХӀара саӀй дина, ворхӀ го баьккхина. Цул тӀаьхьа корта дӀа ца лору цо, хӀума ца лору цо, шен хьаж чохь ву, араваьлла вац и. Деккъа хьаж дихкинарг, ифрад дихкинарг, къиран дихкинарг, хьаж Ӏумра цхьаьна дихкинарг. ТӀаваф къудум дина, шен саӀй дина, корта дӀалорур бац цо. Цо хӀун дийр ду, шен гостиница чохь собар дийр ду цо. Ша хьаж дан нах Ӏарафат дӀа де тӀекхаччалц. Цул хьалха Мина боьлху, бархӀалгӀа дийнахь. ИссалгӀа дийнахь Ӏарафат дӀабоьлху, шен гостиница чохь собар деш ир ду цо. И хьавар хьалхе хиллехь шортта собар дийр ду цо, притик веанехь дукха собар дийр дац цо. Ну, хьаж чуьра араволуш вац и. Цул тӀаьхьа къиран дихкинарг, ифрад дихкинарг, массара хьаж доьхкучу хенахь, уьш Ӏарафат дӀагӀур ву. ТаматтуӀ дихкинарг варий, цо шен хьаж дӀа а дихкина, паргӀат Ӏаш ма ву иза. ИссалгӀа де тӀе ма кхаьччахьа, нах Ӏарафат дӀабоьлхучу хенахь, цул хьалха Мина воьлхучу хенахь цхьацца верг, Мина вар суннат ду элира кхой. Шен ихьрам тӀе а дихкина, шен гостиница чу керла хьажан, керла ниет дина, иза Ӏарафат дӀагӀур ву. А важа шиъ вуй, уьш шен хьаж дихкина ма ву, араваьлла ма вац, Мединатехь дуьйна дӀадихкина ма ду, ифрад дихкинчу вуй, къиран дихкинчу вуй. Аччима хӀун до? Аччима нах дӀабоьлхуш, царна тӀаьхьа гӀо, цхьа а ниет дац церан дан дезаш, ниет дина ма ду церан, хьаж чуьра араваьлла ма вац уьш. Уьш Ӏарафат дӀавоьду. Дуьххьара Мина а боьлхий, цигахь шен диъ-пхиъ ламаз дой. Цул тӀаьхьа цигара Ӏарафате а боьлхий, цигара Муздалифе а боьлхий, юха Мина хьабоху, Мина хьа а бохий, дуьххьара де тӀулгаш ма тоьхнехьа, массара таматтуӀ дихкина верг хуьлийла, ифрад дихкина хуьлийла, я къиран дихкина хуьлийла иза. Дуьххьара дийнахь, 10-чу дийнахь, Зулхьиджа, тӀулгаш тоьхначул тӀаьхьа хьа а вогӀий, шен гӀурба а дой, шен корта дӀа а боший, ихьрамаш массара тӀера дӀадоху. ТӀаккха шен лаахь ифада тӀаваф дан воьду, воьдург, шен лаахьчо собар до, кхаа дийнахь тӀулгаш тоьхна валлалц, собар дан а мегаш ду. Кхаа дийнахь шен тӀулгаш тоьхна, Мина хьа а вогӀий, шолгӀа дийнахь тухуш, буьйсехь хьа вогӀуш, кхозлагӀа дийнахь дӀавоьдуш, шен тӀулгаш тухуш, хьа вогӀу. КхозлагӀа дийнахь тӀулгаш тоьхначул тӀаьхьа, шен лаахь Макка дӀавоьду, шен лаахь кхин а хьа а вогӀу, Минахь кхин цхьа буьйса йоккхий, доьалгӀачу дийнахь кхин цхьа тӀулгаш тухий, охьавоьду и Макка. Макка охьаваханчул тӀаьхьа тӀаваф дийр ду цо, тӀаьхьа бедарш царна хуьлу цара и деш долу тӀаваф. ТӀаккха уже хьажан тӀаваф ду и массара деш. Иза мутаматтиӀо а доьхкур ду, ифрад дихкинчо, къиран дихкинчо массара тӀаваф дийр ду. Шен тӀулгаш тоьхна, кхаа дийнахь, кхо буьйса цигахь яьккхина хьабаьхкинчул тӀаьхьа. И тӀаваф цара динчул тӀаьхьа, хьажал хӀинца. Хьо чу вогӀучу хенахь тӀаваф къудуми царний саӀй диниг варий, цо шен кхин цхьа саӀй дан дезар дац цунна. Хьажан саӀй хьалдаьккхина дара цо, тӀаваф къирани ифрад дихкиниг. Цу шиммо, шаьшшимма тӀаваф къудуми царний, шаьшшимма саӀй динехьа, саӀй сов дан, юхал саӀй дан дезар дац цунна. ТаматтуӀи цунна муххале а дан дезаш ду иза. И ца дича ца волу, цо ца дина, Ӏумрат дихкина дӀа ма васт ма еллера, цул тӀаьхьа хьаж дихкира цо, цо шен тӀаваф динчул тӀаьхьа вогӀун юха шен саӀй дийр ду. Муха дара иза, вай билгал ма-дарра, вай дарсехь ма-дийццара, шен саӀй дина, саӀй дина ма ваьллехьа, корта-м дӀабашаш, уже дӀо хьалха ма бешний цу кортахь. И хьалха баккхал цо. Корта массара дӀабешна. ТаматтуӀ дихкинчо, декъа хьаж дихкинчо, хьаж Ӏумрат цхьаьна дихкинчо, массара а вай дуьххьара де тӀулгаш дӀа ма тоьхна, корта дӀа ма беший, и уьш бойла, цундела тӀаваф дичахьана, декъа тӀаваф дичахьана бойла уьш. ТӀаваф дӀадаьллачул тӀаьхьа саӀй хьадо вай дийцар, къудуми царний ахь ца динехь, къироной, ифрад дихкинчара шайн юха саӀй дийр ду, къудуми царна цара дихкинехь дийр дац, амма веккъа хьавеана волу таматтуӀ дихкинчо, цо тӀаваф динчул тӀаьхьа цунна саӀй ца дича ца волий. ТӀаваф дина саӀй дой, вела кхо, хьажа чекхдаьлла кхо. ТӀаьххьара цхьа хӀума бехаш ца дуьсу хьуна, иза Ӏадика еш долу тӀаваф дуьсу. Иза хьайн Къано мехкахь йоккхуш йолу хан яьккхина, хьайн маьждиг чу оьцуш, хьайн Ӏибадат деш, хьайн Къуръан доьшуш, хьо ваьллачу хенахь, хьайн оьцург эца а эцна, хьайн кечам бина, автобус тӀе доьттина, аэропорт дӀадигали, хьайн тӀоьрмиг шума хьала а уьзий, кечъяй, керта а уьдий, хьайн тӀаваф а дой, орган баккхий, Ӏадика йой, хьайн новкъа вала-кх. Вай элира-кх, таматтуӀ доьхкуш валахьа, Ӏумрат ма хуьлу, Ӏумрат а доьхкий, хьайн ният дой, Макка а вогӀий, тӀаваф дой, саӀй дой, корта дӀабовш аьлла. Нагахь санна хьо цул тӀаьхьа хьо хьаж дан дезаш ма вай хьо? Хьаж дан дезаш волу стаг вуй, хьо сиха хьаж дан хан уллехь елахьа, цхьаццаболу Ӏилманхо аьлла, дӀа а ца бовша, лоргар бу цо аьлла. Шена кхано тӀе хьаж дечу хенахь, шен корта дӀабаша мас хир йолуш. Дика дерг корта дӀабашар ма дай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Рахьималлахул мухьалликъин», Дала къинхетам бойла корта дӀабаьшначарех аьлла. Сахьабашка аьлла: «Я Расулаллах, вал мукъассирин», хӀай Делан элча, лергнаш а аьлла. «Рахьималлахул мухьалликъин», олуш, Дала къинхетам бойла корта дӀабаьшначарех. «Вал мукъассирин, я Расулаллах», олуш, лергнаш а, хӀай Делан элча, олий. «Рахьималлахул мухьалликъин», олуш, Дала къинхетам бойла корта дӀабаьшначарех, олий. «Вал мукъассирин», аьлча. «Вал мукъассирин», аьлла. Лергнаш а аьлла. ДиъолгӀа бен ца аьлла. ЦӀа бен доӀа ца дина корта лерганчарна. Баьшначарна кхузза доӀа дина. Цундела хьо Макка дӀавоьдуш, хьо хьалхе дӀавахана вуй, цхьа кӀира хьалха лелий. Кхо де хьалха, диъ де хьалха, хьалха дӀавахана валахьа, Ӏумрат дечу хенахь корта дӀабашар гӀолехь ду, хӀунда аьлча меш хьалера йолу дела. ТаматтуӀ доьхкучара. Амма декъа хьаж дихкинарг, къиран дихкинарг, хьаж Ӏумрат цхьаьна дихкинарг, цара корта дӀабошар бац, хӀунда аьлча уьш хӀинца басталуш бац. Ну, тӀулгаш тоьхначул тӀаьхьа бен бошар бац цара иза. Амма хьо Ӏумрат доьхкучу хенахьа, хьо таматтуӀ доьхкуш ву, делахь а притык тӀе вогӀуш ву-кх хьо. Тахана Ӏумрат де ас, васта а велла, кхана со дӀавоьдуш ву-кх. Эцу меттехьа лоргар бу ахь, дӀа а ца бовш, хьалаяла мас хилийта хьайна. Кхана хӀума хьаж дӀа ма вахана, хӀумма, корта дӀабаш, хьаж деш корта дӀабовш ца болуш ахь. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай, тӀедогӀучу дарсехьа дуьйцур ду вай. Корта дӀаларгар а, цунах лаьцна, муха ларга беза, боьрша нах муха ларга, дӀаларгарча дика ду, дӀабаьшча дика ду, иза тӀаьхьа догӀучу дарсехьа, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.